A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv borqv jienv mingh taux gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic meih, cingx bun meih cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv diqv dien taux wuov nzauv oc. Nzauv haih tengx mbuo camv nyungc aqv. Mv baac nzauv aengx haih zoux yietc nyungc se tengx mbuo sorqv zueiz nyei ga'naaiv. Se gorngv beiv hnangv mbuo nyei heh zueiz, mbuo lorz mv dien zeiv fai ga'naaiv, zaengx jienv liuz dox deix nzauv an jienv wuov mbuo nyei heh, liuz bun ninh lungh muonz zanc an jienv taux lungh njang oc, se hietv jienv yietc muonz maah. Liuz aqv, zoux bun nzauv tengx mbuo sorqv wuov zueiz nyei ga'naaiv cuotv mingh, liuz bun ninh mv haih zien naaic mv zueiz wuov nyungc wuov. Mbuo zuqc bun heh nqaai oc, liuz mbuo cingx daaih buatc gorngv ninh za'gengh tengx mbuo sorqv. Hnangv naaic mbuo seix mangc gaax, se gorngv mbuo nyei heh zueiz, mbuo zuqc an jienv yietc muonz bun ninh duqv ziangh muonz nyei sorqv dangh deix nziaaux oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo jiex, biux mengh yiem Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo dauh duqv ziangh maengc. Yesu duqv benx baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec taux baamh gen, siou kouv weic mbuo. Ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Laengz zingh Ziouv ceix bun nyei en, bun Yesu njiec taux baamh gen, zuov mbuo nzuonx yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, weic oix lungh ndiev mienh zipv ninh zoux Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Yietc zuangx mienh goiv hnyouv weic ninh hnamv haic mbuo. Laengz zingh Ziouv ceix bun nyei en, bun Yesu njiec taux baamh gen, zuov mbuo nzuonx yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, weic oix longc bieqc mienh zipv ninh zoux Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn yie taux, maaih zeix dingc mbuo zuiz. Ninh oix mbuo yietc zuangx mienh goiv hnyouv weic ninh hnamv haic mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo jiez gorn gorngv taux lungh zaangc Diex za'gengh hnamv haic meih. Dongh mbuo cuotv seix daaih benx mienh naaiv, mv zeiz gorngv caqv bouc nyei sic. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv fu'jueiv camv nyei dongh waac ninh mbuo mv maaih mienh dorh, zoux bun ninh mbuo maengc nangv, zoux bun ninh mbuo nyei ga'qiex mv yaauc, zoux bun ninh mbuo sin zaangc mv henv, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh hnangv waaic fangx nyei mienh. Ninh mbuo gengh ganh nyungc haic weic zuqc mv maaih domh mienh dorh, mv maaih domh mienh hnamv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc mienh hnamv mbuo haic. Mbuo oix maaih maengc ziangh, mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih mienh hnamv mbuo, liuz mbuo yaac za'gengh oix hnamv mienh. Maaih ziex dauh dongh ninh mbuo duqv hoqc sou nzaangc hlang nyei mienh, ninh mbuo se seix ziex nyungc jauv, seix mangc gaax naaiv se oix zuqc hnangv haaix nor zoux, longc ziangh hoc mbu'ziex hnyangx weic seix mangc mv diuc jauv. Liuz ninh mbuo duqv seix gorngv, mbuo baamh mienh aac, haih butv baengc yiem naaiv biei taux siec gouv. Se gorngv ninh mbuo mv maaih mienh hnamv ninh mbuo daaih benx kuv ndie, mienh hnamv ninh mbuo naaiv benx nyungc kuv ndie. Liuz hnangv naaic mbuo mienh se gorngv mbuo haiz mv maaih haaix dauh hnamv mbuo, mbuo ziouc hec duqv butv baengc, hec duqv benx naaiv benx wuov. Hnangv naaic mbuo baamh mienh qiemx zuqc mienh hnamv mbuo. Liuz ninh mbuo hoqc taux mv deix jauv nyei mienh, ninh gorngv gunv mbuo benx haaix nyungc baengc, mv baac mbuo haih longx siepv nyei, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh hnamv mbuo yaac a'hneiv mbuo. Liuz maaih deix mienh haiz maiv mienh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc lorz saeng-kuv daaih div mienh. Mv gunv saeng-kuv benx juv, benx lomh, naaiv yaac haih zoux bun ninh mbuo haiz maaih lamh hnamv dorngx, haiz gauh maaih dorngx ndo waac mbatc deix wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei waac zoux cuotv daaih bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo se benx ninh mbuo nyei kuv doic, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh hnamv haic ninh mbuo. Naaiv se benx yietc nyungc kuv ndie, benx jaaix haic nyei ndie, dongh waac lorz maaiz mv duqv. Mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mbuo mv haih mingh maaiz, fai cingv mienh gorngv, tov meih hnamv deix yie oc. Meih oix zuqc hnamv yie. Se gorngv meih hnamv yie nor, yie oix bun mbu'naaiv mbu'naaiv nyei nyaanh meih. Mv haih zoux. Mv baac hnamv mienh nyei hnyouv yiem Ziouv wuov, liuz mbuo kungx oix zuqc maaih hnyouv ngorc nqaatv, liuz mbuo ganh yaac oix maaih naaiv nyungc hnyouv. Ziouv ga'naaiv mbuo mienh qiemx zuqc mienh hnamv mbuo. Naaiv se weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih weic bun mbuo duqv naaiv nyungc hnamv. Liuz Ziouv ganh yaac maaih naaiv nyungc hnamv buangv nzengc ninh nyei hnyouv. Ninh ganh se benx hnamv mienh nyei Ziouv. Ninh mv zeiz kungx maaih hnyouv hnamv mienh hnangv. Ninh ganh se dongh naaiv nyungc hnamv aqv. Da'faanh mbuo duqv Ziouv bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, duqv Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, nanv daaih dorngx mbuo duqv hnamv caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo yaac mv hoqc gorngv oix zuqc hnangv haaix nor hnamv mienh, yaac mv hoqc gorngv oix zuqc hnangv haaix nor bun mienh hnamv mbuo. Mbuo nyei ga'qiex, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin zaangc ziex nyungc ziang naaic, zoux bun mbuo butv baengc, butv benx baengc daaih zorc mv longx. Liuz yaac zoux bun mbuo mangc Tin-Hungh. Ziang naaic maiv doix Ziouv benx nyei Tin-Hungh. Mbuo mangc Tin-Hungh ziang naaic haaix jangx mbuo ganh nyei m'zing mbiouz, mbuo ganh nyei m'zing mv njang, mbuo ziang naaic mangc Tin-Hungh naaic, ziang naaic mv buatc zien, mangc yaac mv zien. Hnangv naaic ih zanc mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc hnamv. Mbuo mv haih maaih maengc ziangh se gorngv mv maaih mienh hnamv mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv naaiv, liuz mbuo yaac oix zuqc laengz gorngv zien nyei, yie qiemx zuqc mienh hnamv yie, yie yaac oix hnamv mienh. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic nor, nzunc baav mbuo nyei hnyouv ganh nyungc, mv baac mbuo nyei nzuih ganh nyungc. Hnyouv ndongc wuov nyei ngorc, ndongc wuov nyei oix, mv baac mbuo mv kangv. Mbuo zoux daaih haaix jangx mbuo mv qiemx zuqc. Hnangv maaih deix mienh hnyouv sie, mv baac butv qiex daaih, zoux bun mbuo zoux nzuih ngaengc, gorngv waac yaac ngaengc. Mbuo mv dungx benx naaiv nyungc mienh oc. Mbuo hnangv haaix nor mbuo ganh oix zuqc jangx jienv liuz mbuo yaac laengz gorngv za'gengh zien hnangv nor nyei, mienh gauh hec duqv goux mbuo, yaac gauh hec duqv tengx mbuo oc. Maaih deix mienh faix nyei ziangh hoc, mbuo haiz mbuo mv duqv domh mienh hnamv mbuo, mv duqv domh mienh a'hneiv mbuo, zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx zorqv mbuo nyei hnyouv gaengh guon jienv. Yie yiem faix nyei guon jienv daaih, liuz dingc hnyouv gorngv, yie ganh yiem, yie mv caux haaix dauh jiu tong, yie mv qiemx zuqc mienh tengx yie, mv gunv haaix dauh yaac baac mv zuqc daaih tengx yie. Weic zuqc yietc zungv baamh mienh benx mienh waaic mienh, mv maaih haaix dauh ga'naaiv longx, yietc zungv zungv benx ga'naaiv waaic nzengc. Yie oix zuqc yiem go nyei, yie mv mingh caux ninh mbuo. Yie mv oix mingh nitv fatv ninh mbuo, weic zuqc haaix zanc mingh nitv fatv mienh ziouc zoux bun mbuo mun. Hnangv naaic mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor buangh. Liuz maaih deix mbuo nyei die zoux diex wuov dauh, mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo, ziouc hnangv ninh mbuo ciouv, ziouc hnangv ninh mbuo hnangv nor beqv. Mv baac gengh zien mbuo zuqc hnamv longx. Mbuo nyei diex faix nyei ziangh hoc ninh buangh haaix nyungc mbuo mv hiuv. Maaih deix ninh faix nyei ziangh hoc buangh zuqc deic-bung ngorc hnaangx, buangh zuqc waac deic-bung faanv lunc, fai hnangv yie mbuo mv bung yie mbuo gorngv taux gongx caanv. Gongx caanv faatv buangv deic-bung nyei ziangh hoc mienh oix zuqc biaux maengc. Maaih deix se doix jienv lungh ndiev maaih mborqv jaax nyei ziangh hoc. Hnangv naaic zoux bun ninh mbuo oix zuqc longc nzengc qaqv, hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor lorz, hnangv haaix nor zoux nyanc, cingx daaih zoux duqv jiex. Ninh mbuo za'gengh oix zuqc biaa biaa nyaah nyaav nyei lorz weic bun mbuo haih maaih maengc ziangh jienv. Mv haih zuov haaix dauh tengx, yaac mv haih lorz haaix dauh, mv haih mingh jouh haaix dauh, weic zuqc mouz laanh mienh zungv fih hnangv nyei kouv. Dauh dauh oix zuqc daav za'eix hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih maaih maengc cuotv, hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih njoux duqv mbuo. Hnangv naaic maaih deix domh mienh, ninh mbuo faix ziangh hoc ninh mbuo buangh deix yietc zungv kouv naanc, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv za'naaic guon jienv, yaac zuqc zoux henv, zoux ngaengc nyei. Liuz lengc jeiv nyei m'jangc dorn maiv doic zoux haaix nyungc bun mienh gorngv doqc mbuo. Nyiemv yaac mv bung laangc nyiemv, oix zoux kouv yaac nzeix mienh gorngv doqc, ziouc zuqc longc nzengc qaqv zoux henv nyei, zoux gau ziang naaic, ga'nyiec beiv zaangc yaac ngaengc, hnyouv gu'nyuoz yaac ngaengc. Liuz ninh mbuo ganh yaac ziang naaic mv hiuv. Ninh mbuo ziangh haaix dorh ninh mbuo mun nyei jauv, ninh mbuo buangh zuqc nyei zeqc naanc, dongh ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc zorqv deix yietc zungv jauv, ziang naaic ei mbuo nyei ga'qiex gan mbuo nyei waac cuotv mingh taux mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix domh mienh ciouv, domh mienh ngaengc. Naaiv mbuo zuangx zaangc yaac maaih deix dien. Mv baac aengx maaih yietc nyungc se Yiem mbuo hlo daaih nyei dorngx, mbuo nyei sin-hlen hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor nyanc, zoux bun mbuo ziangh naaic benx nyungc mienh mbuo ganh yaac mv hiuv. Mbuo nyei fu'jueiv duqv daaih hnamv nyei, mv baac mbuo ganh kungx zoux ciouv bun ninh mbuo. Hnangv naaic nor, zoux bun fu'jueiv yaac ziangh naaic buatc gorngv, nyei die hnangv nor ciouv hnangv nor waaic. Yangh naaiv jiex yie mv bun haaix dauh daaih tengx yie, yie yaac mv ngorc taux haaix dauh oix daaih korv-lienh yie. Maaih deix 10 lengh hnyangx nyei fu'jueiv, ninh mbuo zungv jiez gorn dingc hnyouv gorngv, mv gunv haaix dauh yaac baac, mv dungx daaih coiv yie, yie ganh yiem, yie yiem duqv nyei. Yie mv houv haaix dauh daaih tengx yie, yie yaac mv bun haaix dauh daaih tengx yie. Yiem taux ninh benx houh saeng, hlo dingc, liuz aengx yiem taux ninh mbuo zungv maaih jaa, ninh mbuo za'gengh se hnangv nor ngaengc nyei. Maaih deix mienh zoux henv, zoux gau ziang naaic za'gengh haiz mbuo ganh henv haic aqv, mv maaih haaix dauh ndongc mbuo. Jiez gorn mbuo hoqc zoux haaix jangx mv gaengh henv, zoux mingh zoux daaih mbuo ziouc haiz mbuo henv aqv. Mv maaih mienh caux mbuo zoux, mbuo ganh haih zoux. Mv maaih mienh daaih tengx mbuo, mbuo yaac mv qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Liuz aeqv, zoux mingh zoux daaih mbuo ziouc ngaengc. Mangc lomh nzoih juangc gong zoux nyei mienh, maaih deix mbuo nyei gong fih hnangv nyei, mbuo ziouc naaic mv mangc ninh mbuo benx mbuo nyei a'nziaauc doic fai benx juangc gong mienh. Mbuo kungx mangc ninh mbuo se benx ndau wuov mbuo nyei win-wangv. Mbuo ziouc dingc ziangx mbaeqc, gingc ziangx gorngv, yie oix zuqc saaix jienv caux wuov dauh mienh zoux. Yie mv oix bun ndau wuov haaix nyungc daaih torngv jienv. Yie oix zuqc gauh henv ninh, yie oix zuqc gauh haih ninh, yie oix zuqc nyungc-nyungc zungv zoux jiex ndaangc ninh nzengc. Hnangv naaic nor, zoux bun mbuo ziang naaic yiem haaix yaac mv oix caux mienh zoux longx. Yiem haaix mbuo yaac mbungh jienv, mbenc jienv oix caux mienh daav win. Dauh baav mienh laaix oix zuqc hnangv nor zoux henv daaih, ninh mbuo ziouc oix zuqc lorz za'eix hnangv haaix nor zoux weic haih uix duqv mbuo nyei auv-jueiv beuv, hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih zoux bun mbuo benx maaih mengh dauh nyei mienh, hnangv haaix nor zoux bun mienh camv haih ceng mbuo, a'hneiv yaac taaih mbuo nyei mengh. Maaih deix mienh oc, jienh oix bun mienh hiuv duqv fai naaic mbuo gorngv, O, meih dauh gorx meih za'gengh haih haic niaa. Naaiv meih hnangv deix nor zoux, meih hnangv haaix nor haih zoux duqv? Meih za'gengh ndongc naaiv nyei haih. Naaiv yie naaiv yie mv haih aeqv, meih hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix mienh hnangv nor naaic, hnangv nor gorngv mbuo, naaiv se benx ceng mbuo nyei waac. Mv baac mbuo mv oix caux mienh zuoqc. Haaix dauh daaih mbuo yaac mv funx gorngv naaiv mbuo nziex caux ninh haih benx pong-youv doic fai, haih caux ninh benx kuv nziaauc doic fai. Mbuo kungx hnamv taux gorngv, yie zoux mv nyungc gong, yie yiem mv nyungc dorngx, yie zuqc gauh haih jiex, yie zuqc gauh henv jiex. Yie mv caux haaix dauh zoux doic, yie yaac mv oix caux haaix dauh zoux zuoqc. Yie mv oix jiu doic liuz aeqv, caux ninh mbuo jiu zuoqc gau, siangx zuoqc gau siangx haaix jangx mingh haaix ndau yaac maaih dauh mienh. Yie mv oix hnangv nor zoux. Mbuo yaac mv oix bun mienh daaih caangv mbuo nyei gong, caangv mbuo nyei gong-mengh. Ziex nyungc oix mbuo ganh nanv jienv, mbuo ganh juonh jienv benx mbuo nyei hnangv. Mv nyungc mienh hnangv haaix nor haih goiv yienc? Ninh oix zuqc maaih hnyouv jangx taux oix goiv yienc, hiuv duqv gorngv mbuo hnamv nyei jauv maaih ziex nyungc mv horpc. Hnangv naaic maaih nduqc dauh haih goiv yienc mbuo nyei maengc caux mbuo hnamv nyei jauv, se kungx maaih Giduc nduqc dauh hnangv. Mbuo hnangv haaix nor haih caux jienv mienh camv yiem, caux jienv mienh camv njien-youh a'hneiv, oix caux mienh jiu doic, mv zeiz la'guaih zoux. Mbuo zoux Ziouv nyei gong yaac fih hnangv. Maaih ziex nzunc mbuo lomh nzoih zoux gong nyei mienh, daaih dongh wuov baan mienh fai leih mv go nyei mienh, mbuo zungv caangv jienv caangv jienv nzauh heix mienh caangv zuqc mbuo nyei gong-mengh. Mv oix bun ganh dauh gauh haih yie. Mv oix bun mienh a'hneiv ninh gauh camv a'hneiv yie. Zinh ndaangc naaiv yie ganh zoux, ih zanc ninh yaac haih zoux, zoux bun mbuo zinh ndaangc mv buangv hnyouv mi'aqv. Se gorngv aengx maaih siang-mienh daaih ni, gauh lunx mbuo wuov baan zunh doz mienh, ninh mbuo hoqc Ging-Sou cuotv daaih, ninh mbuo haih patv daanh baah, haih mborqv lorh nzox, haih baaux nzung, haih dorh leiz-baaix, haih zunh doz, njaaux haaix nyungc mienh yaac oix muangx. Nyei yie hnangv nor zoux aqv. Aav dangh mienh camv hnamv yietc zungv nyei ziangh guanh nyei, a'hneiv ninh daaih la'kuqv yie mi'aqv. Zoux bun mbuo ziang naaic mv oix lomh nzoih juangc gong mienh, weic zuqc mbuo nzauh heix mienh daaih caangv zuqc mbuo nyei mengh dauh, caangv zuqc mbuo nyei njang-laangc, caangv zuqc mbuo nyei gong. Caangv zuqc mbuo nyei gong nor, bun cing gorngv mbuo nyei zinh nyaanh oix zuqc aengx bun nqoi. Zinh ndaangc yie ganh duqv, ih zanc mv dauh zoux mv dauh yaac duqv. Mbuo ziang naaic haiz mv buangv hnyouv, haiz mv buangv eix. Ziex nzunc mbuo ganh nduov mbuo ganh. Maaih deix mbuo gaav laaic se gorngv, mbuo oix hnamv mienh mbuo yaac haiz hnamv. Mbuo mv hnamv mv baac mbuo gorngv mbuo hnamv nyei. Liuz mbuo gaav laaic se gorngv, yie zoux haaix nyungc dongh waac duqv san liangx dangh mienh, bun mienh a'hneiv dangh, mienh ziouc ceng, mienh ziouc mbaix buoz bun yie gorngv, Ov, meih za'gengh haih haic niaa. Zoux bun mbuo ziang naaic a'hneiv gau, fiuv-fiuv nyei mbuo ganh bingx jienv jatv. Ga'nyiec beih zaangc maaih mienh camv nyei ziangh hoc nor mbuo zoux daaih haaix jangx mbuo mv mangc mengh dauh, mbuo mv mangc haaix nyungc, mbuo gengh zunv dingc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux jiu-baang mienh, fu-sux Ziouv hnangv, ganh nyungc naaic mbuo mv gunv. Mv baac gengh zien mbuo yiem hnyouv ndo nyei dorngx, mbuo oix duqv mienh a'hneiv naaic, mbuo bingx jienv hnangv. Mbuo ganh maaih, mbuo ganh hiuv, mbuo mv gorngv maaih deix mienh mv hiuv. Mv baac se gorngv juangc jienv dorngx yiem lauh deix, mbuo ziouc hiuv aqv. Hnangv naaic naaic, Ziouv dongh mbuo mangc mv buatc nyei Ziouv, ninh mangc buatc mbuo gu'nyuoz hnyouv hnamv nyei jauv. Longx ciouv mbuo zungv bingx mv mbueiz ninh. Mbuo yaac mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc yaac zeiz caangv jienv zoux, biaa-biaa nyaaix-nyaaix nyei zoux daaih liuz aeqv, bun ndau waac mienh a'hneiv mbuo. Oix zoux bun mienh hnamv mbuo, mv baac mbuo ganh oix zuqc zaah mangc mbuo ganh. Oix zuqc lorz za'eix biux mengh bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo yiem jiu-baang, mbuo yiem laangz, mbuo mangc haaix dauh dongh waac gorngv waac daaih buatc ganh nyungc, zoux eix leiz daaih ganh nyungc, caux mienh mv fih hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv kungx mingh mangc ih zanc nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo zuqc mangc taux ndo nyei dorngx. Samx mangc gaax ninh nyei hnyouv ndo nyei dorngx, ninh ndoqc nyei fai? Ninh haiz mv maaih mienh hnamv ninh fai? Ninh qiemx zuqc mienh bieqc hnyouv ninh nyei fai? Zuqc samx mangc gaax mv laanh mienh, ninh faix nyei ziangh hoc, ninh nyei domh mienh hnangv haaix nor dorh ninh. Ninh domh mienh zoux sic daaih bun ninh hiuv duqv gorngv, o, ninh nyei die hnamv haic ninh, ninh nyei maa yaac a'hneiv haic ninh fai? Maaih deix domh mienh hnamv fu'jueiv nyei, mv baac mbuo mv haih zoux cuotv daaih. Mbuo nyaiv, mbuo mv gaamv zoux yaac mv gaamv gorngv. Mbuo mv gorngv longx wuov bung, aav dangh maaih hnyouv mv buangv hnyouv, gorngv ciouv wuov bung nor mbuo yaac bungx laangc nyei gorngv, gaamv gorngv mbui nyei, gorngv bun mienh camv caux jienv haiz, caux jienv yietc jauv muangx. Ziang naaic zoux bun fu'jueiv ga'laaic zoux gorngv domh mienh mv a'hneiv mbuo. Maaih hnyouv mv horpc hnyouv, dorng zuangx maeqv ninh, njaaux ninh, bun laangz zaangc mienh mangc gorngv ninh mv benx. Liuz aengx maaih deix muoz-doic cien-ceqv ziang naaic aengx caux domh mienh dongh hnyouv njaaux ninh. Yiem biauv domh mienh mv zoux bun ninh hiuv duqv gorngv domh mienh a'hneiv ninh. Mv nyungc fu'jueiv ninh ziang naaic cuotv laangz mingh, mingh yiem haaix norm dorngx ninh ziouc longc nzengc qaqv zoux, weic bun mienh a'hneiv ninh, weic bun mienh ceng ninh, yaac weic bun mienh hnamv ninh. Naaiv yaac mv dorngc haaix nyungc, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc mienh hnamv mbuo, a'hneiv mbuo. Mv baac mbuo zuqc longc haaix nyungc za'eix zoux daaih mv hoic zuqc mienh, mv mingh caangv zuqc mienh nyei don. Mienh souv jienv, mbuo fongv mienh njiec, mbuo ganh faaux mingh souv jienv fai? Maaih don mienh zueiz jienv, mbuo fongv mienh ndorpc huaav mingh, mbuo taanx don daaih mbuo ganh zueiz jienv fai? Se gorngv hnangv nor mv horpc, weic zuqc mbuo duqv mengh dauh longx, mv baac mbuo zoux mienh nyei mengh dauh waaic, naaiv mv zeiz Ziouv oix bun mbuo zoux. Ziouv hnamv mbuo se weic zuqc mbuo daaih benx mbuo dongh laanh mienh. Ninh mv zeiz gorngv hnamv mbuo weic zuqc mv maaih dauh ninh cingx daaih hnamv mbuo nyei. Ziouv hnamv mbuo naaic, hnangv jangx lungh ndiev naaiv mv maaih mienh aqv, kungx maaih mbuo ganh nduqc laanh mienh. Ziouv za'gengh hnamv mbuo wuov nyungc wuov. Hnangv naaic Ziouv hnamv mbuo mv zeiz gorngv Mv maaih ganh dauh ziangh horngh kungx mbuo ganh ziangh horngh ninh ziouc hnamv mbuo. Fai mv maaih haaix dauh haih zoux haaix nyungc banh zeic camv, mbuo gauh haih zoux, ninh ziouc a'hneiv mbuo, se mv zeiz hnangv nor. Ziouv se benx mouz laanh mienh nyei Tin-Hungh. Dongh wuov dauh Ziouv naaic ninh nyei hnamv mienh nyei hnyouv naaic za'gengh buangv nzengc. Ninh oix bun mouz laanh mienh duqv daaih seix mueiz, duqv taux fatv, duqv haiz ninh hnangv deix nor hnamv mienh. Ziouv hnamv mbuo naaic, Ziouv mbenc nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv weic bun mbuo. Mv baac ziex nzunc mbuo ganh mv hiuv, mbuo ganh mv mengh baeqc, liuz mbuo ganh laaic naaiv laaic wuov. Hnangv naaic Ziouv naaic bun mbuo hiuv gorngv ninh za'gengh hnamv mbuo. Liuz aeqv, laaix ninh hnamv haic mbuo, ninh cingx daaih bun mbuo benx mienh. Hnangv nor nor mbuo cuotv seix benx mienh se mv zeiz ca'bouc nyei jauv. Mv gunv maaih deix domh mienh guaix nziaauc jiex jauv duqv daaih, naaiv yaac mv zeiz ca'bouc nyei jauv. Fai maaih deix mbuo nyei maac corc faix nyei, mv gaengh hiuv haaix nyungc, ca'bouc zuqc mienh zoux doqc maaih mbuo daaih, ninh mbuo dorh taux mbuo hlo, naaiv yaac mv zeiz ca'bouc. Fai maaih deix mbuo nyei diex maac juangc jienv yiem gau, bun nqoi doic, leih mi'aqv. Mv baac mbuo cuotv seix daaih, mbuo haih jangx mbuo cuotv seix daaih benx yietc dauh ga'naaiv waaic, benx yietc dauh ga'naaiv lengh, ga'naaiv ndioux. Domh mienh a'hneiv mbuo, mbuo yaac haiz mbuo ganh zanc liuz nor, mbuo zoux nyei sic mbuo za'naaic ei mbuo hnamv nyei jauv, mbuo aengx zoux jienv mingh jaa zoux jaa zanc, jaa zoux bun mbuo aengx jaa mv benx mienh. Mbuo zoux nyei sic se benx baaic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc, mv baac mbuo mv hiuv. Mv baac ei Ging-Sou gorngv nor, mv gunv haaix nyungc sic jiez gorn haaix jangx mv benx nor, mv baac taux setv mueiz yietc zungv zungv benx longx nyei jauv. Dongh hnamv Ziouv nyei mienh, Ziouv oix tiuv waaic nyei jauv benx njien-youh nyei jauv. Ziouv oix tiuv baaic hmien nyei jauv daaih benx bun mbuo mv zuqc nyeiv nyei jauv. Ziouv oix tengx mbuo buang hmien. Ziouv oix tengx mbuo caux jiez mbuo nyei m'nqorngv mangc Ziouv. Mbuo ziouc a'hneiv haic weic zuqc naaiv dauh Ziouv za'gengh hnamv mbuo. Tov Ziouv tengx jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh hnamv meih. Mv dungx mangc gorngv meih haih zoux haaix nyungc mv haih zoux haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv meih se weic zuqc meih se maaih Ziouv nyei fangx zeiv. Ziouv hnamv mbuo dauh dauh mienh fih hnangv nzengc. Mv dungx mangc mbuo ganh zanc. Mv dungx zorqv mbuo ganh nyei jaax-zinh mborqv duqv aiv jiex ndaangc. Se gorngv mborqv aiv nor, bun cing gorngv mbuo mangc piex Ziouv Yesu. Yesu daaih baamh gen guangc ninh ganh nyei maengc weic zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv mv zeiz jaaix jiex nyei jaax-zinh fai? Mbuo zungv mv haih saauv, mv haih funx aqv. Funx mv cing weic zuqc jaaix jiex ndaangc. Mbuo baamh gen nyei zinh nyaanh mv maaih, mv kangx jaax, mbuo ziouc funx mv cing aqv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem, njien-youh nyei yiem Ziouv nyei hnamv gu'nyuoz. Baengh orn nyei oc. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。